Bokajan College campus along pedap adap porphai 8 adap malom pen cleanliness drive ajaimek keklem pon. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Arong aje prekjek alir alon pen katalon pon thekji aphan Diphu Majha Havar Amei atum ahin pen phan 17% an kachesik tang ponlo. Bokajan Block Congress Committee asai hem along kangdang amei lapen armu chepa-ok amei kepado pon. Bokajan College KSA unit atum pen Bokajan College campus along pedap adap porphai 8 adap malom pen cleanliness drive ajaimek keklem pon. Bangso along kechaponji nong inghim aiphu KSA Bokajan College unit Rosanika Rongpipi, chunbang KSA Bokajan College unit Kawon Mili Rongpipi, VP KSA BCU Longsar Timung, Finance Secretary lapen prekjam KSA Bokajan College unit along arpu kedo atum chelangpet pen Bokajan College campus arlo kepangthir asai kepachun pon. Lasi laso along kachetongdun Raju Engleng, President KSA BDC, Desoi Teron, Secretary KSA BDC, Sarmen Tisso, VP KSA BDC atum pen ardi pidunlo. Lapen kejutsi KSA BDC abitung atum pen kepachun pon thek apot kachoro pajir tekanglo. News Desk Report, Time News Diphu. Pining asengkan an ke havar Karbi Riso Nimso Arong aje ingdeng 31 an pleng pon tanglo. Lasonsi Diphu Majha Havar Amei ahin pen setame non nangkeleji Kre achiklo niphai 21 pen 24 an ingdeng 31 alir alon pen katalon pon thekji aphan chesik chedang pado pon bomlo. Labangso along kekim kerang asai aphan 70 an tang ponlo. Labangso ingdeng 31 katalon along prekjek kachepate thek pon longji. Ok keparhi kachepate, telong kevek kachepate, kaprek kaprek akhei emethang jutang kekap lapen Karbi Anglong Mountaineering Association pusitame Diphu Majha Havar Amei along prekjek prekjek ason paklang ponji aphan chesik ponlo. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Arong aje katalon pon along Diphu Manja KCS zone pen patir pipon Langslet pathu aklam along pining labangso alir alon katalon ponji along isi birta keme, ilitum pining labangso ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Arong aje Diphu Manja KCS zone pen patir piponsi prekjek prekjek ilitum kachepate setame thek pon longji. Labangso kachepate along ilitum ok keparhi kachepate sa ilitum thek pon longji. Lapen boat mate telong kevek lahai setame ilitum thek pon longji. Lapen kaprek kaprek akhei pen setame ladak methang methang ajutang kekan setame kepaklang pon ilitum thek pon longji. Lapen Karbi Anglong Mountaineering Association alanglitum ahin pen setame labangso ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Arong aje Diphu Manja KCS zone pen patir pi along alanglitum setame prekjek prekjek ahin alanglitum kepaklang ponji aphan alanglitum ahin setame kachesik kachedang dolo. Lasi ilitum la-anchot ta kali do-olang, kaprek kaprek ilitum pining alir alon kedamtang asengkan pen non puthot pining ingdeng 31 labangso havar Karbi Riso Nimso Arong aje katalon along ilitum thek pon longji, prekjek prekjek ekdom langmesen langmesen ilitum kachepate setame thek pon longji. Patir kono kardom. Ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Arong aje Diphu Manja KCS zone pen chepatir piponsi pining asengkan la ingdeng 31 abangke Diphu Manja zone pen abangke ladak Langsoliet pathu aklam alongsi pining asengkan abangke pathik ponlo. Labangso kepathik pon along abangke ingdeng 31 kedamtang asengkan pen pining asengkan abang prekjek alir alon kipi ponji aphan ilitum kachesik pon dolo. Lasi labangso ahavar along, mat labangso ahavar amei along nanglitum kachinghon Karbi jutang jubat kachinghon pen alir alon nangkipidun thekji aphan vangpet non, lapen vangpetpo pusi itum ahin pen choningri ponlo. Bokajan Block Congress Committee asai hem along kangdang amei lapen armu chepa-ok amei kepado pon. Pini Kre niphai 14 arni porphai 11 apor pen Bokajan Block Congress Committee asai hem along Bokajan Mandal Congress Committee atum pen joy extend mate kangdang amei lapen armu chepa-ok amei kepaman pon along mei chari pon Sanjay Barik lapen Deboranto Bhattacharya pen aluhi pachini apor en pon. Aluhi sarpo aman peng abarim CEM Joyram Engleng, lamjai sarpo KADCC abarim MLA Klengdun Ingti, V. Surendra Singnar, chunbang KADC abarim EM Raton Ingti, Mondol Terang, KADCC chunbang Ratul Teron, VP District CC pen danglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Non kacharibom BJP NDA asorkar atum kachopanglim pen danglok hormu hortar ador kepabat KAAC along Karbi Anglong ariso ejang atum boreng avarsai anta chipi un-edetsi mandetlo. Lapen BJP hailote abangphutin account along lakh 500 thapiji puta chobai thudetsi rat aphan ade pachekorplot, lasonsi kaprek lamthu lamtok rat aphan alamchak chepaplengkledetsi ong pusi kangdak amei along ningjepon. Lasonsi PCC MCC pen kangvai kevang Congress asong klembang do-an asong along kepatangthu pen non ephong kevangji 2024 MP kangvai apharman Congress asong kehailote gas cylinder ador pajumponpo, Karbi Anglong ariso ejang atum aphan boreng kipi pen danglok penang an alam mei japonsi joint action mate kangdang amei lapen armu chepa-ok along Aam Aadmi Party pen bangphli Congress I asong along chepa-okdunsi mei mesen pen chunpon. News Desk, 4 Time News, Diphu. Himanta punon, latum aphan ke Congress along vangthu pu nang accept selo. Ansi itum a state president amat ta Dongkamukam along ningje tekang. Te la non nanglitum along rat. Puthe, jahak abang ke itum ta chelang nangkok. Chelang nang mane abang ke bill kelongji, bill chonghong mane abang ke tangka sap subak thon nam chomlo, asopo sakori long nangji, bill kelongji, chonghong. Ini lason do. Seta monit atum aning aklong pen, aning kedok ta bero. Ate jumla, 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 jumla. Pachopai lo ke gitu. Aphrang aphrang la leader bari ma. Ha, pini Angring along ponelo, lapen non prapjin pen latum nangjonjunpo. Non apo? Nanglitum kadokave ta chinilo. Aphrang ke job card neli rong asor poisa long. Di, pini old age pension, dak briddho pension, briddha pension, pen neli dam pinangji utan nangtum nangjumalung lo tahan. Di, bikolanggo pension tangho. Karjang arta do-olo seta pinan do thekthek do latum aphan ta poisa kepi, NSAP ya tangka kepi do. Non ke gute NSAP ke pavedetsi Orunodoi along thorlo. Orunodoi belek ke tangka kelo, NSAP tangka. Nah, abang putih lagi long eta kali. Nah, long, nah, ke, sarpi sarpo pura do pinta long eta. Di, lapen job card keklem ta rat atum rong rup. Itu, kene rat atum ta long. Mahajon along apreng kedo nangji an ta tan komlo. Lapen gas ador ta halaso ke kom he. Non ta Congress abang lo pulote lake pharo pho kong selong nok ko gas ta. Lapen, pini sang ta non ke lin pho ve. Halaso ke lin thomkep. Anke non ta, lin pho adim ke lin kep, lin kep pho longthu lapu Congress abang lo pulote. La GST ka? La pini, license pen chenglok asontin. Laso anke longle khajona. Kebatpik abang ke reasonable kalidet. Budget nangpo ahok alam lo lake. Hajar ahormu ta ador so do la ta budget nangpo. Seta kebat abang abisi onglo. Reasonable kalidet lo. Reasonable asonte. To, anke bat nangkoklo. Anke kona aphrang aphrang 1000 a pini trading license adim non ke dong 10,000. Anke kebat ke heno mati. Lapen khajona ta aphrang si kapho. Non ke phokep ke andet ke kopulo. Piduk tum thi-etpo. Ahut pen, ahut pen sai chi tu kelongle. Lang avedet ta do. Ahut pen ke, arni chodet, ahut pen ke lang chodet. Konat pen lo, yu khajona chutupo. Di. Lasi lahai abang ke heno. Lake Congress sorkar abang lo pute sob, dom la, review thai si. Gutei la sijil kori si rat atum aphan avarsai kipi abang ke klempo. Lahai alongle ke, nonsi alam keklanglo ke chirai kajir ding-olo. Kajir ding-olo lake council pen le kethuknot lone. Mate alanglitum aning kehang pen tung, dokhol bere done labang chinidunde la. Non nelitum ta charli bomlang. Pute laso Sixth Schedule alongle abang ke, non Sixth Schedule amonit si dak dokholji pu abang ke, lake ke kechokche binong. Nanglitum adim aklong an humri damlo ma? Damlo. Damlo lapen a-report abang non longpo. A-report ne longle lang. Nanglitum dak kedam pen koson lo kethek damlo lapen pi ano. Nanglitum a-report abang nanglele lang. Nelitum ke le dam ke kelang dam ateng ke neli ta batai si, pini bang atum achar pen nangjongpi le he. Ahok lo hadak construction pini neli ta klemlo. La rini si so ma puya atum serangan keklem ke klemlo. To tangte no. Pute kechokche ason an ke pachok thu nangpo. Durniti do-an abang ke pavedet nangpo. Lapen Delhi, India government mate led by Congress, hadak nangdokok aphi abangke dak ke SIT dokok. SIT mane Special Investigation Program. Ladak abang NIA ta dopo, CBI ta dopo, ED ta dopo, IT ta dopo, bang-et. Ade durniti the-onglo.